acá un encuentro más de estructura, así que vamos a hacer de la carpintería. A esto por ahí me gustaría hacerle, no sé hacer tapicería, pero creo que esta zona no sería tan difícil. Bueno, si tapizamos esta zona, seguramente que la parte del asiento también. Bueno, el defecto que tiene, el detalle que tiene, es que hay que inventarle ahí una patita. Creo que son de 3 centímetros más o menos. Acá tenemos uno ya prácticamente que están en el mismo estado y ya lo estamos recuperando. Le falta barniz y pintar un poco los caños para que quede más prolijo. Y nada, así fuimos rescatando bastantes sillas ya, mesas, algunas seguramente vamos a regalar. Algún vecino será beneficiado con esto. Y así nos quedó esta sillita, ya lo tenemos recuperado, listo para utilizar. El problema de lo reciclado es que tenemos diferentes modelos de sillas. Este con aquel, bueno, son parecidos, pero esto es el taca. Bueno, acá les muestro cómo lo aseguré. Le mandé tornillitos. Y lo mismo acá, bueno, acá me quedó este detalle que en algún momento tenemos que aprender a mejorar y que quede un poquito escondido el atornillado. Pero bien, este es el resultado de la restauración de esta silla. La verdad que es muy cómodo y bueno, valió la pena, creo que lo voy a usar yo. Generalmente en las restauraciones que hacemos, varios que hemos hecho ya, hemos regalado al vecindario, tanto banquetas, mesa todavía no hemos regalado a nadie, pero sí banquetas, sillas restauradas, sí. Así que nada, pero este se queda acá.